Aleyküm, hayırlı günler diliyoruz değerli izleyenler. 7 Aralık'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 1917, ABD 1914'te başlayan 1. Dünya Savaşı'na dahil oldu ve Avusturya Macaristan'ı savaş ilan etti. İşgalci ABD'nin bu savaşa geç katılmasının birçok sebebi vardı. Bu sebeplerden en önemlisi ise ABD'nin bloklar arasında meydana gelen savaşta kazananın yanında yer almak ve de savaşlarda her iki bloğa silah satmak istemesiydi. Savaşan iki blok da zayıflayınca ABD'ye kolay yem oluyorlardı. Amerika Birleşik Devletleri de her dediğini yaptırabiliyordu. 1918, Fransızlar Antakya'yı işgal etti. Uzun süre Antakya'da hakim olan Fransızlar hem Türkiye'nin hem de Antakyalıların devamlı itirazı üzerine 1937 yılında buranın yönetiminden çekilmiş ve Hatay Cumhuriyeti kurulmuştur. Daha sonra yapılan bir referandumla Türkiye'ye katılma kararı alınmış ve Antakya-Hatay bir il olarak Türkiye'ye bağlanmıştır. 1925, İstiklal Mahkemesi Erzurum'da çalışmalarına başladı. Şapka Kanunu'na karşı protesto yapan halkın yargılanmasına başlandı ve aralarında bir kadının da bulunduğu birçok kişi idam edildi. Şapka Kanunu'nun ilan edilmesinden sonra tüm memlekette olduğu gibi özellikle Erzurum'da da büyük infialler ve protestolar olmuştu. Hükümet de halkın bu itirazlarını büyük bir güç ve şiddet kullanarak bastırmış ve Erzurum'da bir ay sıkı yönetim ilan edilmişti. 1998, Ermenistan'da 6,9 şiddetinde bir deprem meydana geldi. 25 binin üzerinde kişi hayatını kaybetti. 15 binden fazla kişi yaralandı. 400 bin kişi evsiz kaldı. Gümrü depremi olarak da adlandırılan Spitak depremi o tarihte Sovyetler Birliği bünyesinde bulunan Ermenistan'ın Spitak bölgesinde yerel saatle 11.41'de meydana gelen 7,2 büyüklüğünde bir sarsıntıdır. Ermenistan hükümeti deprem sonrası normal yaşama dönüş için destek vermeyi öneren yabancı yardım ekiplerinin ülkeye girmelerine izin verdi. Bu Sovyetler Birliği tarihinde kurtarma çalışmalarına yabancı ülke ekiplerinin ilk kez katılması anlamına geliyordu. 2014, ABD yanlısı eski kral Zahir Şah'ın taraftarı Hamid Karzai, ABD işgali altındaki Afganistan'da devlet başkanlığı görevine getirildi. 2012, Hamas'ın siyasi lideri Halit Meşal, 11 yaşında çıktığı Filistin topraklarına tam 45 yıl sonra döndü. Büyük bir coşkuyla karşılanan Halit Meşal, Gazze'ye indiğinde önce şükür secdesi yaptı. Gazze'de halka hitap eden Halit Meşal, "Bugün benim 3. doğumum, Allah bana 2. doğumu büyük zaferle yaşattı. Büyük zaferin ardından Gazze'deyim, bu benim 3. doğum günüm. Bütün Filistin kurtarıldıktan sonra bana yeni bir doğum günü yaşatırsınız inşallah. O zaman 4. doğumumu da yaşayacağım. Daha sonra Kudüs'e de gideceğiz, Hayfa'ya da gideceğiz inşallah" ifadelerini kullandı. 2014, 10 milyon Uygur Müslümanın yaşadığı Sincan Özerk bölgesinde 24 Mayıs'ta bir pazar yeriyle tren istasyonuna düzenlenen saldırıların ardından tutuklanan 17 Müslümanla ilgili Komünist Çin Mahkemesi kararını açıkladı. Mahkeme şüpheli olarak gördüğü 8 Müslümana idam cezası, 5 Müslümana da ertelenmiş idam cezası verdi.